baksa borok no Tripura government tangai Bangladeshi rongno tikhalanyan bagai kuno step na haria Tripura ni CM tam kun kok saya nanya bui heno are nor ka busia diba sin Tripura hastewo Bangladeshi ni bud baise tabuk Tripura sarkar cholai tongo gangke ninio Tripura government tangai step na hanai heno bo Bangladeshi rongno rekhlanyani Bangladeshi ni bud baise Tripura sarkar cholai tong tabuk noro abu jotun saimano getangai borok step na hanai heno tongta haino নাইনে দিনরক ইগো সিএম তা আমনি ছাগা তাতে তারা অভিযোগ করছে যে ত্রিপুরা সরকার অন্যান্য স্টেটগুলো তার কাজ করছে কিন্তু ত্রিপুরা সরকার সেই রকম কোনো কাজ করছে না এই বিষয়ে আপনার খুব ভালোভাবে কাজ করছি আইনের মাধ্যমে আমরা সবকিছু করছি এর জন্য আপনি চিন্তা করবেন না সব খবর আপনার কাছে আছে এবং যেখানে যা দরকার রিপোর্ট করার বিষয় হোক যাই হোক আমরা সেটা করব ঠিক আছে গে আংসংনামু জুঙ্গো তাবুক যে বিজেপি পার্টি ও টিপ্রাসা মিনিস্টার tongi tongnarok norok tamno kirijak tabuk bikas debroma hindi gete masa tamnan sukla charan nuatia dehan abo hindi gete masa brai tongo maharajani bin kuida bin baipho kriti singh hindi norok khe tamno kirijak norok khe khorang tisemeda norok tangai BJP ni chair post kamana kirijagida tiprasan bagai thaichapan koksaya norok no tiprasarong na boot pass khai rohre tabuk norok minister na blasa getangai norok chup chap haino e shiruma asugine aramkhet chimi tongina bagai janong no tiprasarok budri roho BJP party o tonghangke tiprasani bagai kok saimi angangke nang nongkhori phaidita tangai tongi tongba tiprasani minister tu se tiprasan bagai kok saimi angangke nang tangai a party o tongno tarmane nang post ni bagai rang ni bagai simi tongi tongo amo haisi haini bagai to nang kok saimi apano nang nongkhori phaya tarmane nang nini post no torjago nini chair no torjago rang no torjago rang ni bagai simi se nang party khayo haisi haini bagai norokun kok saya tabo Bangladeshi khlanya bagai sini borong ganang sar Ranjit Debroma bog saito gi tongo norokhe tam nasigi simi tongba norokhe khorang ti semeda BJP ni minister Tiprasa minister ka tam hanyo bukhugo tala rwjak no norok ngangke khorang ti semeda diba bono sar Ranjit songhai borongna norok logi re phaimeda tini bo saijong siri khogoi lama botok himui tongo norok bono thangi denai haino hai sanamo songo tabuk je Tripura mothani khorokni minister borong ganang Onimes Debroma bai borong ganang Bishokitu Debroma norok ke Tripura mothani minister tuduse kuno phana kok saya gangke ba norok ba saronjit bai do kutukjak nai nuta norok minister tuduse kuno khaimia gangke ba o bai kutukjak khla tangele sajak yang nangba bo asol koknon chau ko bui koknon chai tongo norok no kuno khaya nai nge baksa borok gangke bini a kok ko bui samarong nok sajak ekja sini saronjit songhai borok odophawo kri gangke tini norok minister MLA ngi tongmani politics khainai tabu aram kha tongi tongna nangla khamu borok khai borok agi hadofani bagai samung khai phayangke tiprasa according ma bo 2 bosor se kana nai tongkha tak point implement nyakho agi phuru Tripura motha bai BJP jodina BJP Tripura mothano accord rogrnai accord implement khainai hinise BJP be kathamani gangke tabuk 2 bosor kai thanga takphan implement nyakho gangke tangai BJP bai elanchungi tongkhoba norok kagi phaidita norok BJP ni ongkhori phaya mane norok post no torjago rang ni bagai simi norok party khayo bohok ni bagai simi party khayo norok taseke norok ni jora payana a MLA minister matro 5 bochor se 5 bochor ni pore hingke public rok nongno budrklak afurke norok Tiprasa ni bagai kok sanam sungphano masaglak sanam sungkha tabung sasidi public rokhe norok no sinia diba sabo tam khaitong bo busuk kaham khaitong bo tamo khaitong public ro ab kaham siu haji hai je borok rna hnai ko simen ni resriyang gangke norok ongkhori phajita pusni minister yakardi MLA yakardi norok tangi tongi khoba public rogle norok no asaise jongi rohlaimani but norok le tabu aro haino asugui kaham sawi nai londa petla khe ngi tongi bekhya norna hai ngi tongi dihni da public ro budri hoba tabuk sini saronjit je samung khai tongmani biniang onek supporter kongmang jango binak speech rok kaham kok samarok bini kulugo onek borok kongma tong tabuk norok bujodin aba ke kok sakangke nongni kulugo borok phayungnai norok khaidi bo hai khaimani baksa ke bo je tabuk khai tongmani abono se sajagya hincha ngai nai kok ro phirok lai tonglakhya party se Assam Mizoram rogle arni state government se kaham ke Bangladeshi Myanmar rongni no identify khainai bongni tasa deso kipili rohri tongo phiachin Tripura government gangke amono action haya tangile action nanai ba Bangladeshi ni supporter mang se oro
abo public rok sin Tiprasa rok kaham kan saimano Bangladeshi ni borok baise boot pass ngui boror tabuk sadin khaijong tangui sadin khaijong rok u je sini Tiprasa Minister MLA Montri borok sayani bagui sadin khaijago borok ni bukhugo tala rwjak haini bagui public rok se tabuk thik khaisenai sabo kaham sabo hamya tinin bagai asang laisenai hambai naitongma bagui je naitong narong bisar khaisidi sabo kaham sabo hamya gete kaisa kok saron jena hamjagui tong hangke like rik lang dioro